ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Ndai du na laban, August shata 15 ya laban gaw anhte Chyum laika nhtoi masat laban rai nga ma li ai. Anhte shawoi na hte maren, laban nawku program ni hpe anhte nta de sa ya ai lam, rai n lu galaw shi na re ai. Anhte Bethela Buga Hpung Facebook page gaw anhte mara ya na ga ai. Ndai hta yu la nna, anhte a dinghku ni hta rau sha, nta masha ni hte rau nawku daw jau ai lam, anhte galaw sa wa ga. Online mungga lamang ni hpe gaw shawoi na hte maren anhte hkying 8 aten hta shapoi ya na ga ai. Anhte hkying 8 chyen aten hta anhte kun dinghku dum nta masha ni rau sha akyu hpyi ai lam sit shang sa wa ga, ngu na saw shana mayu ai. Matut na anhte a hpungrung ni hpe gaw shawoi na hte maren, bat 1 ya shani kaw na, bat 5 ya lapran hta jahpawt hkying 9 kaw na, shana de hkying 4 hta hpaw nga ga ai. Anhte laban alu ni, ga alu ni, anhte ndai ni hpe gaw anhte kun dinghku dum nta hta anhte naw mahkawng da nna, htap htuk manu ai ten, anhte rung de shalai ya marit, ngu na tsawra ai nu wa ni hpe tsun shana mayu ai. Ya na masa, anhte nu wa ni yawng chye ai, covid ana sawng taw nga ai masa kaw re ai. Shaloi anhte Bethela Buga Hpung ting kaw yu dat ai shaloi, lawk shagu kaw anhte covid ana hkrum hkra ai lam, anhte mu lu ai. Anhte Bethela Buga Hpung a htinggaw 300 daram nga ai gaw, anhte ya kanoi 100 jan ram gaw covid de hkrum hkra ai hku re ai. Nkau mi mai tsai wa sai, nkau mi gaw ya machyi hkam sha taw nga ai re ai, nkau mi tsi tsi gaw lajang taw nga ai, nkau mi tsi rung de re ai, nkau mi anhte nta kaw, malawng gaw anhte nta kaw na tsi tsi hkam la taw nga ai hku re ai. Dai hta ya nkau mi gaw ya she machyi hpang wa ai ni mung nga nga ai hku re ai. Dai rai majaw, nu wa ni e, ndai laten ladaw hta anhte mai byin ai daram tinang a nta kaw nga let sha, anhte ra ai lam ni hpe anhte marai langai mi ram sha grai sadi makawp ai hte e, gat sa ai lam, ndai hku sha anhte galaw ga, ngu na saw lajin mayu ai. Dai rai majaw, hpa majaw nga yang, ndai ana hpe anhte tinang nan, tinang dinghku nta masha ni nan sadi yang she, ndai hpe anhte lu makawp lu na re ai, ndai ana zingri anhte n mu lu ai. Dai rai majaw, gara kaw na shang wa ai n mu lu rai majaw, ndai hpe anhte sadi ai hte hkawm sa ga, nu wa ni hpe dai shana mayu ai. Dai rai majaw, anhte hkawm sa ai shaloi, hkyak hkyak ai, n hkyak ai yang gaw, nta kaw nga ga. Anhte mask ni shakap ai hte hkawm sa ga, jasan jaseng galaw ga, ngu na tsun mayu ai. Matut na anhte tsi gawk hpe anhte hpaw da ga ai, shana de hkying 3 kaw na hkying 6 lapran hta anhte hpaw da ga ai. Ai tsi gawk madun mayu ai ni, anhte tsi gawk a hpung nambat ma mara da ga ai. Ndai hpung hpe anhte shana de shani hkying 12 kaw na shana hkying 6 lapran kaw hpaw da ga ai. Ndai kaw hpung hte shana rai na, anhte tsi gawk hpe madun ai lam galaw ga. Ndai anhte covid ana jep mayu ai ni gaw, anhte tsi gawk hpaw ten, shana maga hkying 3 hta, ndai tsi gawk gaw anhte mai jet hkam ai hku re ai. Dai rai majaw, anhte hkying 3 hte hkying 4 lapran hta gaw, anhte covid jep mayu ai ni hpe ndai kaw jep ya nga ga ai. Ndai kaw sa du jep la ai lam galaw ga. Matut na anhte jep ngut nna anhte ana byin ai lam, tinang gaw positive byin taw sai nga ni gaw, anhte tsi gawk de sa n ra ai. Dai gaw tsi gawk na sarama ni, anhte tsi du ni hte, hpung hte matut mahkai la nna, tsi du ni matsun ai tsi hpe, anhte buga hpung daw jau ramma ni, dinghku nta de sa jaw ya na ga ai. Ndai hku na anhte tsi gawk lajang ai lam hkam la ga, ngu na tsun shana mayu ai. Dai rai majaw, anhte ya ten hta machyi makaw hkrum hkra nga ai ni, nu wa ni myit n kaji ga, anhte yup hkru hkru rai ga, lusha hpe anhte n sha mayu tim, shakut nna ntsin ni, ndai lusha, n-gun rawng ai lusha ni hpe shakut nna sha ga, anhte n-gun rawng yang n tsang ra ai re ai. Dai rai majaw, n-gun rawng hkra, anhte yup hkru hkru na, lusha hpe atsawm shang hka sha, shakut na sha nna, ndai ten hta ndai ana zingri kaw anhte lawt kawt lu hkra, anhte shakut shaja let sa wa ga, gawn lajang nga ai nta masha ni mung, atsawm sadi jahka de hkrak rai na, anhte n-gun jaw ya rai na, tsi gawn lajang ai lam anhte galaw ga, tsawra myit madun ga, anhte tsi gawn lajang shagu, ni htep shagu, kap ai gaw n re ai. Anhte n-gup magap de atsawm hkrak rai nna, sadi sahka, sara wun ni, tsi du ni matsun ai hku hkan let, hkawm sa yang gaw, ndai ana gaw n kap lu na re ai. Dai rai majaw, anhte nu wa ni, kun dinghku dum nta hta marai ngai ngai ting rai byin ai majaw, ngam ai ni grai tsang ai lam, tsang gaw tsang ra ai, rai timung, manu mana hkrit tsang ra ai, hkrit ra ai, i, manu mana shinggan kau ai, shi hpe kabai da ai zawn gaw, anhte n di ga, ni, tsawra myit madun ai hte, ndai hpe atsawm de sadi shaga, sara wun matsun ai hku hkan sa yang, anhte n tsang na re ai, ngu na tsaw mayu ai. Matut na anhte tsi gawk ni hpe gaw anhte bat 1 ya kaw na laban ya shani du hkra hpaw da ga ai, 3000 kaw na 6000 re ai, laban ya shani gaw 2000 kaw na 5000 aten hta rai na re ai, ngu wa ni hpe tsun mayu ai. Dai rai majaw, tsi gawk hpaw ten hta, tsi gawk gaw madun mayu ai, rai timung, tsi gawk n kam sa ai ni, tsi gawk de n kam sa ai ni mung mai ai, anhte hpung hte, ndai tsi gawk a hpung nambat jaw da ai, dai ten hta, sara wun ni dung taw ai ten hta, hpung hte shana nna, tinang a byin nga ai lam hpe tsun dan rai na, shana ya ai hte tsi matsun hkam la ai lam, anhte galaw sa wa ga, ngu na, tsawra nu wa ni hpe shana mayu ai. Ndai ladaw hta gaw, anhte buga hpung wang hta, anhte daw jau ramma ni, anhte daw jau, anhte ap nawng nga ai salang ni, anhte hpung a kanu kawa ni, hpungtau ni, ndai gaw aten hpring, anhte nga ai hku re ai. Dai rai majaw, lama ma, mayak manghkang byin wa yang, shana wa marit, nta de tsi gat mayu ai, anhte nta masha kaw machyi makaw nga ai majaw, tsi gat mayu ai zawn re ni, tsi tsi hkam la mayu ai kaning re ai, tsi rung de sa sa ra ai lam, mawdaw hte sa sa ra ai lam zawn re ai ni, ra ai lam ni hpe anhte hpe tsun shana wa marit, anhte ndai gaw hpung nambat ni jaw da ga ai. Oxygen ra wa ai nga ni hpe mung anhte nang kaw shakut shaja let, nang ni oxygen tam ai anhte kanu kawa ni nga ai, grai shakut shaja let galaw nga ai, rai timung, ya ten hta grai yak ai, rai timung, mai byin ai made, anhte galaw nga ga ai, ndai hpe anhte shana wa marit, anhte shada da ndai ten hta karum shingtau la ai lam gaw ahkyak ai lam re ai. Dai timung, anhte n shana yang, anhte n chye ga ai, aten lai yang she re shaloi grai hpang hkrat mat ai ten yang gaw, anhte grai galaw yak ai i. Dai rai majaw, tau hkrau nna, mi naw machyi, mi machyi mayu sai nga yang, jep kau ai gaw kaja i htum re ai. Ndai hku na anhte tsi gawn lajang hkam la ga, ngu na, tsawra ai nu wa ni hpe shana mayu ga ai. Matut na, hpung hte seng nna shana ra ai lam ni hpe mung, ndai online hku nna anhte matut na shana ma wa na re ai. Ndai rai majaw, anhte ra ai lam, anhte chye na mayu ai lam mahkra hpe anhte hpung ni hte matut nna, anhte ndai laman hta gaw tinang a kun dinghku hta nga let, hkam maja hkra shakut nna, lusha ni hpe sha, yup hkru hkru yup nna, ning nna, anhte ndai man ladaw langa hpe anhte lawt kawt hkra anhte shakut sa wa ga, anhte a makam masham de hkrak rai nna, anhte machyi makaw hkrum hkra nga ai ni a matu mung, ani mungdan a matu mung, anhte kyu hpyi ai lam hpe ding yang, shakut shaja sa nga let, anhte matut na sa wa ga, ngu na, hpung hte seng nna shana ra lam ni hpe, ndai hte mi shana dat nngai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.